Haleluya Jesus, haleluya. Haleluya, salam damai daripada kami BM Emmanuel Church. Oke, sekali lagi kita berjumpa pada hari ini. Sebelum kita memulakan kebaktian kita, mari kita tengok pengumuman kita untuk minggu yang akan datang. Amen.
Dan seperti biasa, untuk hari ini, jemaah yang ada di rumah sila sediakan cawan juga roti sebab kita akan mengadakan perjamuan kudus kita pada hari ini. Amen. Dan yang seterusnya, modul BISOM akan diadakan pada 26 sehingga 28 Ogos. Modul itu tafsiran Kisah Para Rasul dan pengajar adalah Pastor Ezra Chin sendiri. So untuk maklumat lebih lanjut dan lebih jelas lagi, sila berhubung dengan koordinator kita, Sis Lydia. Masih lagi dijalankan secara online, kebaktian doa syafaat kami adakan setiap hari Jumaat jam 8 malam. Sesiapa yang berminat sila berhubung dengan gereja juga untuk kita mengetahui lebih lanjut tentang kebaktian doa ini. Dan seperti biasa setiap Rabu malam jam 7.30 kami akan mengadakan connect group kami. Untuk maklumat lebih lanjut sila berhubung dengan Brother Kim kita. Oke, itu saja untuk pengumuman minggu ini yang akan datang. Mari kita jemput dan bersorak-sorai menyanyi bersama pemimpin pujian kita pada hari ini, Elvin. Haleluya, haleluya. Iya, selamat pagi yang di rumah tuh. Iya, disebabkan pada hari ini kita memulakan hari yang pertama pada bulan ini. Hari ini adalah satu hari bulan Ogos kan. So mari kita memulakan bulan Ogos pada hari ini dengan memuji Tuhan, dengan menyembah Tuhan pada hari ini. Agar kita mampu untuk membawa sukacita terus di dalam bulan Ogos ini dengan penuh sukacita yang kita terima daripada Tuhan. Haleluya. Mari kita membawa lagu pujian Ajarku Berdiam, di mana kita belajar untuk berdiam di dalam hadirat-Nya karena Dia yang menuntun dalam kehidupan kita sehari-hari dan selama-lamanya. Haleluya. Mari kita nyanyikan Ajarku Berdiam. Ajarku berdiam dekati hatimu. Di saat ku berpaling, ku temukan cintamu. Yang di rumah katakan di sana, haleluya. Di sana kau menanti, katakan untuk bawaku lagi, untuk bawaku lagi. Mau bersekutu dalam damai yang sejati. Katakan, oh, ku damba hadirmu. Sekali lagi katakan, inilah rinduku. Dan katakan hidupku hanyalah untukmu. Katakan segenap hati kita, segenap hatiku kagumkan kebaikanmu. Katakan nafasku dan nafasku menceritakan kasih-Mu. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Sekali lagi kita katakan, ajarku berdiam. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Di saat ku berpaling, ku temukan cinta-Mu. Cinta Yesus, katakan di sana. Di sana kau menanti untuk bawaku lagi, bersekutu dalam damai yang sejati. Oh, ku damba hadir-Mu. Say inilah rinduku. Katakan, dan hidupku hanya
untukmu. Dengan segenap hati kita kagum kebaikannya. Segenap Haleluya. hatiku Kagumkan kebaikanmu, dan nafasku menceritakan kasih-Mu. Ajarku berdiam Tuhan, ajarku berdiam dekat di hati. Katakan hidupku, hidupku hanyalah untukmu. Katakan dengan segenap hati kita. Segenap hatiku kagumkan kebaikanmu. Oh, nafasku sama-sama kan menceritakan kasih-Mu. Ajarku berdiam dekat di hati. Sekali lagi katakan, ajarku berdiam dekat, ajarku berdiam dekat di hati. Sekali lagi katakan, ajarku berdiam Yesus, ajarku berdiam dekat di hatiku. Haleluya. Di rumah tepuk tangan sedikit, tepuk tangan. Kita puji dia, haleluya. Haleluya, terima kasih Yesus. Tuhan sudah datang untuk membawakan kabar baik kepada kita. Dan marilah kita yang percaya itu membawa pesan-pesan, membawakan kabar baik kepada dunia. Kita adalah pembawa pesan. Mari nyatakan, pembawa pesan. Haleluya. Sama-sama katakan. Oh. Oh, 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 di rumah teriak semua meraihkan. Oh, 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 katakan dari semula. Dari semula, yes. Telah Kau tetapkan seluruh langkahku. Sekali lagi dengan kuasanya. Dengan kuasa-Mu dapat menepis panggilan-Mu. Ceritakan kebesaran nama Tuhan di setiap penjuru bumi. Katakan segenap hatiku, hidupku hanya untuk-Mu. Jadikanku sesuai kehendak-Mu, mengikut-Mu Yesus, ikut-Mu sampai kapanpun, dan jadi tak kerajaan-Mu. Say, oh, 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 oh. Sama-sama yang di rumah katakan, oh, oh, oh. Dunia butuhkan, dia butuhkan kita. Haleluya. Sekali katakan pembawa pesan, jaminan kasih dari Sang Raja. Oh, ceritakan kebesaran nama Tuhan. Sama-sama di seluruh penjuru. Haleluya. Sekali lagi kita akan ceritakan kebesarannya. Oh, ceritakan kebesaran nama Tuhan di setiap penjuru bumi. Sekali lagi, ceritakan kebesaran nama Tuhan. Oh, di setiap penjuru bumi. Setiap hidupku hanya untuk-Mu. Jadikanku sesuai kehendak-Mu. Oh, ikut-Mu sampai kapanpun, dan menjadi tak kerajaan-Mu.
Sekali lagi katakan segenap hidupku hanya untukmu. Jadi sesuai kehendakmu, mengikutmu Yesus. Haleluya, sampai kapanpun, dan menjadi duta kerajaanmu. Katakan, oh, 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 katakan, oh, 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 haleluya, sekali lagi, oh, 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 last, oh, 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 haleluya, haleluya, tepuk tangan, haleluya, haleluya, di rumah tepuk tangan, lebih meriah, haleluya, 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 itu yang kita mau, oke? Haleluya. Sekarang mari kita mempersiapkan hati, membersihkan pikiran kita, hanya fokus kepada Tuhan. Kita mau menyembah Tuhan pada pagi ini, Tuhan. Menikmati setiap kebaikannya Tuhan dalam kehidupan kita, dengan sebuah rancangan yang besar yang telah Dia bawa kepada kita, membawa anaknya satu-satunya di dunia untuk menebus dosa kita. Ini adalah bukti kasih-Nya yang telah Dia berikan kepada kita. Sama-sama katakan, bukti kasih-Mu. Kisah cintamu di kayu salib, kekal untuk selamanya. Karya tebusanmu nyata bagiku, tiada sepertimu Yesus, Tuhan penebusku. Dosa kita oleh darah-Mu yang tercurah, basuh dosa dan kuduskanku. Kau yang selamatkanku, kisah cinta-Mu di kayu salib, kekal untuk selamanya. Karya tebusan-Mu nyata bagiku, tiada seperti-Mu Yesus, Tuhan penebusku. Kau yang selamatkanku, kisah cinta-Mu di kayu salib, kekal untuk selamanya. Karya tebusan-Mu nyata bagiku, tiada seperti
Tuhan penebusku. Selamanya Kau Tuhan kemenanganku, selamanya Kau Tuhan keselamatanku, selamanya Kau Tuhan kemenanganku, selamanya Kau Tuhan keselamatanku, selamanya Kau Tuhan kemenanganku, selamanya Kau Tuhan keselamatanku, selamanya Kau Tuhan kemenanganku, selamanya Kau Tuhan. Terima kasih ya Bapa Tuhan atas kasih karuniamu, atas kasih karuniamu yang mengaruniakan anakmu Yesus. Kau yang selamatkanku, kisah cintamu di kayu salib, kekal untuk selamanya. Karya tebusanmu nyata bagiku, tiada sepertimu Yesus, Tuhan penebusku. Kau yang selamatkanku, secintamu di kayu salib, kekal untuk selamanya. Karya tebusanmu nyata bagiku, tiada sepertimu Yesus, Tuhan penebusku. Dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Tiada kasih, dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Sekali lagi, ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi
ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembahmu, penyembahmu, penyembahmu. Bencana damai sejahtera membasuh dosa-dosaku, karena begitu besar kasih-Mu, Kau karuniakan anak tunggal-Mu, Yesus. Agar setiap kami yang percaya kepadamu, oh bahkan setiap kami yang percaya padamu beroleh kebaikan, hidup yang kekal. Bapa di surga Tuhan, kami mau mengenal-Mu dengan lebih dalam lagi Tuhan. Kami mau mengetahui visi dan rancangan-Mu Tuhan dalam kehidupan kami. Kami percaya Tuhan bahwa Engkau telah membawakan sesuatu rancangan yang besar, yang dahsyat pada kami, setiap kami Tuhan, yaitu rancangan kehidupan yang penuh dengan kekekalan, di mana kami tidak akan binasa dengan darah-darah yang tercurah melalui anak tunggal-Mu itu, Yesus Kristus. Kami percaya Tuhan bahwa kami telah ditebus dengan darahnya. Kami mau mengenal dengan lebih lagi Tuhan akan rancangan-Mu Tuhan dalam kehidupan kami. Kami mengenal-Mu dengan lebih dalam lagi Tuhan. Ada kasih yang melebihi-Mu, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu, dan ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Oh, ada kasih yang melebihi-Mu, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Haleluya. Jemaat, dimanapun kita berada,
pada hari ini Tuhan memberikan kita satu kesempatan untuk menjadi penyembahnya. Bila kita menjadi penyembahnya, bukan kita yang memberi, tapi Roh Allah yang ada di dalam kita itulah yang membantu kita untuk memberikan kebenaran yang sudah Tuhan letakkan di dalam roh kita. Pada saat ini, mari saya dorong kita untuk terus menjadi penyembah yang benar. Karena itulah yang Tuhan cari di dalam kita. Dan saya percaya itu jugalah kerinduan di dalam setiap hati kita. Haleluya. Bapa, terima kasih Tuhan. Kami mau terus menyembah Engkau dengan mendengarkan firman-firman-Mu. Terima kasih Allah Bapa, dalam nama Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Saya percaya semua kita sangat-sangat diberkati dengan puji dan penyembahan kita tadi. Amin. Oke, hari ini kita akan belajar siri baru dan Pastor Ezra akan mengajarkan siri baru untuk kita. So, sebelum itu jangan lupa sediakan elemen untuk perjamuan kudus juga ya. So, mari kita welcome Pastor Ezra. Shalom, shalom, shalom. Selamat pagi kepada semua jemaat yang sekarang ini beribadah di online. Pasal ini amat terharu sebenarnya hari pujian pada pagi hari. Mari kita beri tepukan kepada pemimpin pujian dan juga pemuzik. Mari semua orang. Sangat penting bila seseorang itu melakukan yang terbaik kepada Tuhan seperti Maria yang melakukan terbaik kepada Tuhan dari segi penghiburan dan penyembahan kepada Tuhan. Sangat penting bagi kita untuk apa yang dikatakan ya menghargai mereka ya. Sebelum pastor akan boleh mic ini boleh tinggikan sedikit volume ya. Alright, terima kasih ya. Sebelum pastor akan memberi message tentang siri yang baru, yaitu Missio Dei. Missio Dei sebenarnya adalah misi Tuhan ya dalam kehidupan kita, dalam gereja dan di dalam komunitas dan sebagai satu bangsa. Ya, sangat penting bagi kita tahu tentang rancangan Tuhan dan tahu tentang apa yang Tuhan telah memanggil kami untuk melaksanakan sesuatu untuk kemuliaannya. Saya sebenarnya mahu sebelum berkhotbah, sebenarnya pastor melihat sesuatu yang baru ya, selama 40 lebih tahun membaca firman Tuhan, mengkaji bahasa aslinya. Akhirnya saya terharu ada sesuatu kerana pastor sekarang ini menyediakan apa yang dikatakan modul untuk modul BISOM untuk bulan depan ya. Sekarang ini bulan ini. Minta maaf, saya sudah salah ya. Bulan ini dengan itu dalam penyediaan pastor ada sesuatu yang pastor nak berikan kepada tiap-tiap di sini. Mari kita rujuk tentang satu ayat sahaja ya. Satu ayat dari perterjemahan baru. Sebenarnya perterjemahan baru ini diterjemahkan dari RSV, Revised Standard Version ya. Itu sebabnya kita mesti tahu tentang sesuatu dan sangat menarik ada kalanya kerana mereka mentafsirnya sangat asli ya, sangat terperinci juga ya. Mari kita rujuk kepada Kisah Para Rasul. Ini macam satu pembukaan promosi untuk Minggu BISOM kita pada akhir bulan ini ya. Ayat yang ke-40. Dan dengan banyak perkataan lain. Maksudnya kita tahu bahawa mereka telah menerima pencurahan Roh Kudus pada hari Pentakosta. Kita tahu bahawa 120 daripada mereka orang-orang yang percaya ya menunggu kedatangan
Roh Kudus dalam kehidupan mereka, dan mereka sudah dijamah dan diurapi dengan Roh Kudus, dan mereka berbicara dalam bahasa lidah. Kita tahu bahawa pembaptisan Roh Kudus buktinya ialah seseorang itu akan berbicara dalam bahasa lain atau bahasa lidah. Dan di sini apa yang berlaku selepas itu? Yang saya terharu selalunya bila saya membaca firman Tuhan, saya selalu menanyakan apa yang berlaku selepas itu. Kita tahu bahawa 3,000 mereka telah diselamatkan, ya. Adakah begitu senang untuk menyelamatkan orang? Soalan yang kedua, tetapi susah. Kerana masa itu ialah masa mereka perayaan Pentakosta, ya. Kita tahu bahawa mereka banyak orang-orang Yahudi atau orang-orang Israel akan berkumpul pada perayaan dikatakan Festival of Weeks atau perayaan Minggu, ya. Iaitu 50 hari sebelum hari Paskah, selepas hari Paskah. Mereka akan pergi ke Jerusalem untuk memberi persembahan first fruit mereka. Itu sebabnya kita mesti memberi persembahan buah pertama kita kepada Tuhan, ya, dalam segi persepuluhan, dari segi misi buah pertama misi kepada Tuhan. Kita tahu itu. Jangan kita hari ini kita bukan berkhotbah tentang pemberian. Tetapi di sini firman Tuhan dalam Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 40, selepas itu kita tahu bahawa di sini firman Tuhan berkata, banyak perkataan lain. Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 40. Banyak perkataan lain. Wow. Maksudnya mereka adalah saksi-saksi Yesus yang sangat aktif. Mereka berbicara, mereka berkata, mereka bersaksi. Mereka bersharekan tentang Injil Kerajaan Allah kepada mereka yang ada di situ. Mungkin mereka selepas 2 hari perayaan, kita tahu bahawa hari Pentakosta mereka akan merayakannya selama 2 hari. Itu daripada buku-buku tradisi 2 hari. Ya, selepas 2 hari ada di kalangan mereka akan tinggal di Yerusalem kerana masa itu adalah masa mereka bersama. Mungkin mereka akan di situ untuk apa yang dikatakan untuk 1 minggu, 2 minggu, kita tidak tahu. Tetapi itu sebabnya dalam Kisah Para Rasul fasa 4, 5,000 telah menerima Tuhan kerana mereka memfokuskan memberi bersaksi tentang Injil Kerajaan Allah kepada mereka yang ada di situ dengan banyak perkataan. Maksudnya di sini, Roh Kudus mesti partner dengan kita untuk menyelamatkan orang. Kita tidak boleh sini duduk, biar Roh Kudus bekerja. Roh Kudus tidak akan bekerja kalau kita tidak bergerak. Faham apa yang saya cakap? Kerana di sini berkata apa? Mereka ini dan dengan banyak perkataan mereka menginjil. Itu sebabnya masa ini adalah masa banyak orang ada keperluan hidup. There's a lot of people have a heartfelt needs. Dan mereka sebenarnya banyak daripada mereka tidak tahu jalan keluar daripada apa yang dikatakan rintangan-rintangan kehidupan mereka, cabaran pada masa ini. Dan sebenarnya kita mesti apa yang dikatakan dengan banyak perkataan, pergi bersaksi. Kerana kita dibaptiskan dengan Roh Kudus untuk menjadi saksi Yesus. Boleh kamu lihat ini? Bukan berdoa sahaja. Ya, berdoa bagus kerana saya percaya berdoa. Ya, berdoa, Roh Kudus, jamah saya punya keluarga. Kalau kamu tidak buka mulut dengan banyak perkataan, mereka tidak akan menerima Tuhan. Amen. Itu sangat penting. Wow. Ini pertama kali saya pun melihatnya. Okey. Dengan banyak perkataan, mereka pergi ke seluruh Jerusalem dan memberi sesuatu kesaksian yang sungguh-sungguh. Mereka bukan saja saksi, mau dengar, dengarlah. Tak mau dengar, tak apalah.
Bukan saya punya pasal. Ini pilihan kamu. Banyak orang begitu mentality. Tetapi di sini, sungguh-sungguh, cakap sungguh-sungguh. Itu komitmen. Menginjil itu komitmen, bukan hanya melayani di gereja sahaja. Ya, tujuan kita ialah bermisi. Kita mesti melaksanakan rancangan Tuhan. Kita mesti melaksanakan misi Tuhan sebagai satu tubuh Yesus, sebagai satu gereja. Yang penting, bila saya nampak ini, saya pun wow. Dan ia mengencam. Ini perkataan mengecam. Mengencam. Mengencam atau apa? Kau ambil pisau, mau mati ke tak mau mati. Itu mengencam. Oh yo. Agresif juga ya. Kristen zaman kisah para rasul mengancam mereka. Kalau kau tak selamat, kamu akan mati. Itulah cara mereka melayani. Wah, saya tengoknya mereka lebih agresif dari kita. Tetapi bukan mengancam. Ayat sebenarnya adalah parakilio. Parakilio itu bukan mengancam, tetapi dalam bahasa Inggris plead. Kata apa plead? Tolonglah. Tolong. Jadi seorang yang selamat. Hidup dengan kehidupan yang kekal. Itu yang dikatakan sebagai parakilio, mengancam. Mereka betul-betul memohon orang-orang yang belum menerima Tuhan Yesus menjadi selamat. Dan menasihati mereka. Itu sebabnya kata berikan dirimu diselamatkan dari angkatan yang jahat itu. Kata kau kenapa begitu? Kerana bagi konteks Pentakosta, orang-orang Israel atau orang-orang Yahudi tahu tentang apa maksudnya Pentakosta. Itu bukan satu perayaan Weeks Festival of Weeks atau perayaan buah pertama sahaja, memberi persembahan yang pertama kepada Tuhan di bait Allah, bukan sekadar begitu. Ya, sebenarnya dalam hakikat sebenarnya Pentakosta itu ialah hari yang terakhir. It's the judgment of God. Bagi mereka tahu bahawa the day of the Lord, hari Tuhan, di mana hari kiamat, ya akhir zaman. Itu sebabnya bagi kita, kalau kita ada rasa, ada macam satu passion, ada satu motivasi bahawa tiap-tiap hari itu adalah hari Tuhan dalam kehidupan kita. Saya ini takut Tuhan, saya akan pergi menginjil. Banyak perkataan. Boleh kamu lihat? Tak boleh diam diri. Sebagai seorang Kristian, kita mesti ada banyak perkataan untuk bersaksi. Dan kita mesti bersaksi sungguh-sungguh. Dan kita mesti mengecam. Tolong. Supaya untuk keluarga kita ya. Untuk sanak saudara kita. Dan juga untuk komunitas kita. So nak belajar lebih, pergi ke Kisah Para Rasul. Banyak lagi cerita-cerita yang boleh membangun tiap-tiap kami di sini. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana belas kasihan-Mu sentiasa baru tiap-tiap pagi dalam kehidupan kami. Kami amat disenari oleh kasih karunia. Kami tahu bahawa wajah-Mu menyertai kami pada pagi hari ini. Wajah-Mu dari bentuk firman Allah. Kami berdoa di dalam nama Yesus bahawa Engkau akan menguatkan tiap-tiap kami di sini supaya kita boleh diperkuatkan dengan kuasa Roh Kudus dalam kehidupan kita. Kepada mereka yang ada sebab kekurangan, kepada mereka yang ada keperluan hidup,
Bagi pastor berdoa untuk tiap-tiap di sini. Kiriaramasatakarababababa. Terimalah kuasa dan juga mujizat Tuhan dalam nama Yesus Kristus. Amen. Urapilah firman-Mu, urapilah hamba-Mu di dalam nama Yesus. Amen. Amen. Mari kita mula dengan Galatia pasal 3. Ayat 6 sampai ayat 8. Galatia pasal 3 ayat 6 sampai 8. Di sini firman Tuhan berkata, secara itu jugalah Abraham percaya kepada Allah. Kalau tiap-tiap kami ini di sini mau diberkati, kalau tiap-tiap kami ini mau mencari Tuhan, kalau tiap-tiap kami di sini mau bermisi untuk Tuhan, untuk melakukan sesuatu rancangan untuk Tuhan, ya. Pertama yang kita mesti ada adalah kepercayaan kepada Allah. Di sini kita tahu bahwa Abraham percaya kepada Allah. Dan itu sebabnya karena kepercayaan, senang percaya saja. Bukan laku ini, bukan laku A, bukan laku B, bukan laku C. Untuk menerima perhitungan, perkenaan dari Allah. Sebagai seorang yang benar, bukan saudara yang kukasihi. Tetapi hanya percaya. Maka Allah memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Dia menjadi righteous. Ya, dia menjadi kudus. Dia telah dibenarkan karena kepercayaannya. Nah, itu yang sangat penting. Kalau mau bermisi dengan Allah, kalau mau melakukan misi untuk Allah, kita mesti menjadi seorang yang percaya kepada Tuhan. Jadi, kamu lihat bahwa mereka yang hidup dari iman. Hidup kamu bukan dari kenyataan. Hidup kamu bukan dari fakta. Ya. Hidup kamu bukan dari kedagingan. Hidup kamu mesti dari iman. Ya. Maka Anda, saudara-saudari, saya adalah anak-anak Abraham. Ada dua hal yang sangat penting di sini. Percaya dan iman untuk menerima berkat-berkat Abraham sebagai anak-anak Abraham. Nanti kita akan membukanya, ya. Pasal seperti satu bawang putih. Buka senang. Buka supaya kamu faham. Itu sebabnya siri ini sangat penting supaya kita boleh berjalan dengan tiap-tiap karakter itu, ya. Tiap-tiap karakter itu sebenarnya ada kebenarannya. Dua hal ini sahaja. Abraham percaya. Abraham hidup dalam iman. Itu sebabnya he is righteous. Saya dapat disegarkan daripada di sini. Itu sebabnya saudara yang kukasihi, kita mesti tahu tentang keadaan hidup sekarang. Kerana bagi saya nak berhubungan dengan keadaan sekarang dan juga keadaan dalam 1 tahun ini bukan bagus, ya. Dalam 2 tahun ini bukan bagus. Tetapi bagaimana untuk menerima berkat seperti Abraham? Masa dia hidup, masa itu bukan satu kehidupan yang apa yang dikatakan bright, yang sangat terang. Tidak. Sama seperti yang kita mengalaminya sekarang. Seperti juga kepada siapa? Seperti Enoch dan juga Noah. Ya, mari kita cerita satu saja kerana masa, ya. Okey, kita tahu bahawa Nur dipanggil Tuhan untuk menjalankan misi bagi Tuhan, ya. Dan mereka sebenarnya keluarga mereka, ya,
orang dikenali sampai apa orang kata gila, ya. Kerana apa? Yang lain semua enjoy, pergi berdisko, pergi pub. Saya mau buat sebagai model, enjoy. Dan dia nampak, mereka nampak ini keluarga Nur. Selalu di gereja. Apa mereka buat di situ? Maki mereka, mencemooh mereka, ya. Begitu, ya. Kenapa? Dia mau membina kapal. Dan lepas bina, orang tak tanya, si gila, apa kau buat di situ? Dan si gila Nur itu, Tuhan beritahu kita bahawa Tuhan akan membinasakan dunia. Mereka kata, kamu ini lebih gila sekarang. Masa itu tidak ada Bukit Padang. Hospital Bukit Padang tidak ada, ya. Hospital gila itu tidak ada. Masa itu mereka membiarkan Nur. Dan mereka maki, mencemooh, ya. Tetapi Nur tahu panggilannya. Nur bina. Nur berkhotbah. Nur bersaksi dengan sungguh-sungguh. Nur berkata dengan banyak perkataan-perkataan. Macam saya ini orang Sabah. Banyak perkataan. Ya. Mereka tak dengar. Dia teruskan. Kerana apa? Dia tahu panggilan Tuhan dalam kehidupannya. Wow. Senang tak kehidupan masa itu? Sama sekarang. Susah. Pasal bagi satu ayat. Kejadian pasal 6 ayat 5. Kejadian 6 pasal 6 ayat 5. Ketika dilihat Tuhan bahawa kejahatan manusia besar di bumi. Maksudnya kejahatan bukan besar sekarang. Banyak orang akan meninggalkan Tuhan. Kerana apa? Kerana daya tarikan duniawi. Banyak orang akan keluar daripada iman mereka dan percaya kepada Tuhan. Banyak. Masa ini ialah lebih teruk. Kerana masa ini mereka kata mereka akan memperlekehkan Tuhan dan menyalahi Tuhan. Kenapa Tuhan engkau tidak memberkati aku? Kenapa Tuhan? Hidup saya ini merana. Kenapa Tuhan? Saya tidak ada lagi pekerjaan. Dan bahawa segala kecenderungan hati mereka selalu membuahkan kejahatan semata-mata. Dan dia beritahu Noh, kamu dihantar untuk bersaksi, untuk bermisi kepada mereka yang seharusnya mau mendengar. Kerana saya sudah memberi jalan kapal itu untuk mereka yang mempercayai, mereka yang ada iman tetapi kosong, nol. Bahasa Indonesia. Salah, tak ada orang mau masuk. Itu adalah apa yang berlaku sekarang. Bila masa inilah sebenarnya saudara yang kukasihi yang di online. Ini adalah masa untuk kita betul-betul dekat kepada Tuhan. Kerana kita ini adalah anak-anak Abraham. Dan semua orang berkata, panggilannya. Panggilan Abraham adalah satu panggilan yang murni. Panggilan Abraham adalah satu pembenaran dan iman yang mulia. Itu sebabnya namanya dikenali sebagai the exalted one atau yang
ditinggikan, yang dimuliakan. Kerana saya rasa begitulah dalam kehidupan kita. Kalau kita mau dipemuliakan oleh Tuhan, kalau kita mau ditinggikan oleh Tuhan, kalau kita mau dipromosikan oleh Tuhan dalam season ini, dalam musim ini, di mana tiap-tiap di sini tiada pekerjaan. Saya sudah beritahu pastor sudah mengalami 4 risasi. Dan keempat risasi semuanya berkat. Bukan kerana pastor baik. Tetapi pastor tahu rancangan Tuhan, pastor tahu panggilan Tuhan, dan saya sanggup bermisi. Sama. Itu sebabnya hari ini, mari kita belajar tentang bagaimana perjalanan iman Abraham. Ya, dari Abraham telah dielevatekan, ya, ditinggikan menjadi bapa segala bangsa-bangsa. Bagi saya, aneh juga ya tentang nama Abraham ini. Bapa Abraham. Tahu kenapa? Nombor 1. Orang-orang Israel mempercayai dia sebagai apa? Bapa Abraham sebagai apa? Sebagai apa? Bapa mereka. Jadi dari keturunannya kita tahu bahwa orang-orang Israel dari keturunan Abraham. Orang-orang Kristen. Kita percaya bahwa kita ini adalah anak-anak Abraham secara spiritual, secara rohani kerana benih kita selepas kita diselamatkan oleh Yesus, kita ini adalah anak-anak Abraham. Tadi kita sudah membaca, ya, sudah menelitinya dalam Galatia pasal 3. Dan kita juga tahu bahawa orang-orang Islam, bapa pertama mereka ialah siapa? Abraham. Abraham, saudara yang kukasihi. Kalau kita kira orang Kristen, orang Islam, ya, dengar bagus juga ini semua sejarah. Orang Israel, penduduknya setengah daripada penduduk seluruh dunia adalah dari siapa? Bapa Abraham. Kerana apa? Abraham hanya percaya. Abraham hanya ada iman. Itu saja. Apa Tuhan cakap dia lakukan. Apa Tuhan cakap dia lakukan. Dia tak ngek sini, ngek sana. Kenapa ini Tuhan? Kenapa saya tak ada pekerjaan? Tuhan, kenapa saya tak ada duit? Kenapa saya ini? Kerana dia tidak. Dia juga ada banyak kesengsaraan semasa dia di Mesir. Kita tahu kalau kau baca kehidupannya. Itu sebabnya kita mau belajar dari kehidupannya. Kehidupan dia sama seperti kehidupan kita pada pagi hari ini. Sengsara juga ada kalanya, seasonnya. 80 tahun tiada anak. Dan Tuhan kau kata janji, tapi mana janji? Sarah pun kiat. Tapi dia masih memegangnya. Mari kita tengok panggilannya. Baru kita faham. Ya, dalam panggilan Tuhan. Ya, di dalam mana ini? Kejadian pasal 12 ayat 1 sampai 3. Minta maaf pastor sekarang tak cukup tidak. Itu sebabnya tidak boleh terlalu sensitif ya. Mungkin letih sedikit. Apa kita ini kau tengok letih pun ada urapan juga ya.
Mari kita tengok Kejadian pasal 12 ayat 1 sampai 3. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram. Tengok, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu, tinggalkan semua itu, dan dari rumah bapakmu itu ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Mana Tuhan? Saya akan tunjuk. Bila kamu gerak, saya akan tunjuk. Bila kamu tak gerak, macam mana saya nak tunjuk? Itu masalah kita. Masalah kita ialah kita mau melihat dulu sebelum kita bergerak. Tetapi apa yang pastor cakap bahawa Abraham dia ada iman dan percaya dan dia akan gerak dulu. Baru Tuhan memberkati. Itu cara. Saya tak mau cakap. Ada kala macam kamu orang tak percaya pemberkatan dalam hidup pastor, hidup gereja. Ada kalau susah mau cakap ya. Tapi benar. Ya. Itu sebabnya saudara yang ku kasih, belajar dari firman Allah. Ya. Ayat 2. Itu sebabnya kita mau gerak dulu. Pergi dulu. Seperti Yesus cakap, pergi. Di gunung semalam saya buat pengajaran kepada pelayan-pelayan di gereja Emmanuel. Pergi dulu. Pergi dan menjadi murid Yesus. Menjadikan mereka. Kalau tak pergi, kamu tidak ada kuasa. Tidak ada penyertaan Tuhan dalam kehidupan anda. Ayat 2. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar. Wah, sekarang saya lihat. Masa itu dia betul-betul percaya ya. Ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Puji Tuhan. Tuhan, haleluya. Ya. Dia seperti seorang anak di hadapan bapaknya. Tuhan, terima kasih Tuhan. Bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur. Wah, sekarang kita tengok setengah penduduk dunia semua adalah siapa? Keturunan siapa? Abraham. Jadikah janji Tuhan? Kerana panggilan Tuhan adalah berhubung kaitan dengan janji Tuhan. Kalau Tuhan panggil kamu, dia akan memberi janji-janjinya. Saudara yang kukasihi. Sorry ya, hari ini macam saya ada motivasi. Bagus, mungkin pengurapan Tuhan. Okey? Itu yang dikatakan dalam firman Tuhan. Dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur dan engkau akan menjadi berkat. I bless you so that you can bless others. Itu sebabnya kita sekarang lakukanlah. Kita akan bagi food bank lah. Ya, kita sudah banyak orang cakap-cakap tapi tak buat. Kita buatlah ya. Saya terima kasih kepada jemaat bahasa. Saya tahu pukul 7 banyak orang akan pergi meeting ya. Cakap saja. Tapi tak mau pergi. Tak boleh saudara. Minta maaf ya. Hari ini bukan pasal ini jenakah sikit bagus ya. Pasal kamu boleh berjenakah. Ya, berjenakah. Pastor kamu sudah tua, kenapa kamu mau berjenakah? Bagus juga, bah. Ya. Okey, ayat yang ketiga. So maksudnya di sini penyertaan panggilan Tuhan adalah ada apa? Ada pencurahan. Pencurahan apa? Pencurahan perberkatan. Dan Tuhan tahu, Tuhan beritahu dia, bila kamu diberkati, jangan lupa memberkati. What you sow, you will reap when you know how to be blessed and be a blessing. Ayat 3. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau. Ya. Orang yang memberkati, aku akan memberkati mereka. Ini dikatakan urapan perkenaan Tuhan. Urapan pemberkatan Tuhan. The favor of God, the blessings of God, ya, dalam kehidupan.
Jangan selalu fikir mati-mati. Itu maksudnya Anda kurang iman. Kamu tak percaya tentang pembenaran Tuhan dalam kehidupan Anda. Bukan pasal ni mau tekan kamu. Kamu kurang percaya, tidak. At the end of the day, it's your life. My job is to tell you how to be blessed. Amen. Yang di online, amen. Dan orang yang kacau kamu, orang yang mengutuk kamu, dan olehmu semua kamu dia akan dikutuk. Dan olehmu, tengok di sini berkatnya. Olehmu semua kaum di bumi ini akan mendapat apa? Berkat. Baru saya fikir hari ini tiada, Sarah tak boleh melahir. Hanya umurnya 75 tahun. Burung kakak tua tinggal 2 gigi. Dengar Abraham. Mana anak kita? Abraham kata, Tuhan telah janjikan. Kenapa tiada anak? Tuhan telah janjikan. Dan dia percaya. He hold to the promise of God. Ini pastor juga cakap dari hati pastor ya. I hold to the promise of God. Semua kaum di bumi akan mendapat berkat. Tapi ada orang begitu juga. Seperti bapaknya. Ya, ada orang pergi, yes, haleluya. Pergi dari the Chaldean, pergi ke tengah-tengah 400 kilometer, 400 batu, selepas 500 batu kaya Haran ke 500 batu. Minta maaf mungkin letih. 500 batu, lagi 300 batu saja mau ambil tanah itu. Penat juga menjadi seorang Kristian. Ini tak boleh buat, itu tak boleh buat. Selalu dimarah oleh Pastor Ezra. Pastor Ezra pantau saya. Saya tak boleh gerak sini, saya tak boleh gerak sini, saya tak boleh berzina, saya tak boleh apa, saya tak boleh buat yang kotor, saya tak boleh buat yang jahat. Ya susah ini, susah. Kenapa gereja macam ini? Ya? Letih lah. I give up lah. Kau tahu tak? Bapaknya Tera menyerah. Dalam pandemik ini banyak orang akan menyerah iman mereka. Dan mereka tak akan percaya Tuhan. Abangnya Nahor juga keluar. Tak mau lagi. Tak mau lah. Cukuplah. Kalau boleh kias pagi makan pagi, kias petang makan pedang di Haran cukup. Ya cukup. Mereka tinggal di sana. Abraham dengan sepupunya siapa? Lot pergi sama-sama. Kerana apa? Panggilan. Mereka masih percaya kepada Tuhan. Sekarang saya mau tanya kepada tiap-tiap di sini. Adakah kamu masih percaya tentang visi Emmanuel? Pastor, susah. Tidak ada susah. Tidak ada yang mustahil. Kalau kita percaya. Seperti Abraham percaya kepada Tuhan. I just want to tell you the truth. Dan ini berlaku. Kalau kita melihat. Kerana saya juga belajar dari sejarah. Ya, sejarah itu sangat penting. Dan kita tahu bahawa Joshua. Berapa tahun? Lebih kurang 2000 lebih tahun lepas itu. Joshua cakap tentang Abraham. Tahu apa yang dia cakap? Mari kita tengok. Joshua pasal 24 ayat 2.
Berkatalah Yosua kepada seluruh bangsa itu. Yosua pasal 24 ayat 2. Tak apa, kerana orang yang buat LCD itu mula permulaan. Kita mahu banyak orang melayani. Mari kita beri tepukan kepada mereka. Jangan marah-marah mereka. Sayang mereka. Supaya mereka lebih efektif. Tapi minggu depan mesti efektif. Okay? Joshua pasal 24 sampai Joshua pasal 24 ayat 2. Di sini firman Tuhan berkata, berkatalah Yosua kepada seluruh bangsa sekarang, kerana apa? Yosua sudah cross over. Yosua sudah merintasi sungai Yordan. Yosua sudah menaluki tanah perjanjian yang telah diberikan oleh Tuhan kepada mereka. Dan sekarang dia berkata kepada semua keturunan bangsa-bangsa, ke-12 bangsa-bangsa itu, ya, yang pergi bergerak dengan Yosua dari Mesir ke padang gurun, ke sungai Yordan, ke tanah perjanjian. Nah, di sini yang dia berkata, beginilah firman Tuhan Allah Israel. Dahulu kala di seberang sungai Efrat, di situlah diam nenek moyangmu. Di situ ingat, di situlah. Di situ. Kamu mau di situ? Kamu mau masa macam itu? Masa kesusahan, masa tidak diberkati, tiada perkenaan? Ya, ada orang begitu. Seperti siapa? Bapa kepada Abraham, Terah. Dan ayah Nahor. Maksudnya abang kepada Abraham. Kamu mau begitu? Dalam masa pandemik ini kamu mau begitu? Kau ingat cara begitu, kehidupan begitu akan menguatkan kamu, memberi kamu kesukacitaan. Minta maaf saudara-saudari. No way. Kamu akan lebih terjunam. Ilah seperti Along. Oh, saya mau, tak ada duit. Mari kita pergi Along. Oh. Ilah itu, kerana ilah itu adalah, Along ilah satu ilah. Kamu akan jahanam. Jahanam. Pergi Bomo. Bismillah. Inseng mata kaji. Ya angseng. Bagi kamu jimat. Oh, jimat. Kalau itu menjadi ilah kamu, kau diperangkap dengan belenggu dosa. Ini yang berlaku pada zaman sekarang. Saya mau interpretasikan ayat ini sebagai zaman moden pandemik ini, ya. Banyak orang akan pergi keluar dan pergi kepada ilah-ilah yang lain. Allah-Allah di sini Allah kecil, ya. Ya, bukan Allah besar. Allah kecil, Allah lain, ya. Ilah-ilah, ya, maksudnya. Untuk mencari apa? Pemberkatan. Kamu sudah ada firman Tuhan yang memberi kamu percaya, iman, ketaatan. Senang saja. Kalau Cina cakap sap-sap soy, kenapa tak mau ikut Tuhan? Saudara yang kukasihi, untuk memelihara Anda, untuk membenarkan Anda, untuk melindungi Anda, untuk memberi pemberkatan dalam hidup Anda, untuk memperkenankan dalam kehidupan Anda. Bukan macam itu. Bukan macam Terah. Nah, mereka ini hidup tidak bagus kalau kita tengok sejarah tradisi. Itu sebabnya saudara-saudara yang kukasihi, dalam kondisi-kondisi ini, marilah kita mematuhi panggilan Tuhan dalam kehidupan kita, kerana kita ini anak-anak Abraham. Kita sudah mendengar suara Tuhan. Kita mesti tahu tentang panggilan spesifik kita. Kita mesti tahu tentang panggilan am kita secara satu gereja. Itu sangat penting. Dan pastor tahu panggilan pastor. Tadi pagi saya kata, kau ingat saya ke? Saya lepaskan sini, pastor ingat pastor ini tak buat apa-apa ke? Main golf saja ke? Bukan, ya. Belum lagi beritahu, ya. Saya akan bernafas dengan terakhir dengan berkata, amin Tuhan, saya sudah melakukan yang terbaik.
Kenapa Abraham diberkati? Kenapa keturunannya adalah 1/2 daripada penduduk di dunia. 1/2 baru. Wah, ini ya. Boleh tahan 1 orang saja 1/2. Tengok Ibrani pasal 11 ayat 8 sampai 10. Ibrani pasal 11 ayat 8 sampai 10. Kerana iman. Ingat? Kerana iman. Boleh lihat iman? Boleh lihat masa hadapan kamu sekarang? Tak ada pekerjaan. Gaji dipotong 2. 20%, ada yang 50%. Kerunsingan kewangan. Ya. Sama juga Abraham ya. Ada satu ketika dia tak ada makan ya. Kalau kau baca betul-betul. Kerana iman. Abraham taat kepada janji Tuhan. Abraham taat kepada panggilan Tuhan dalam kehidupannya. Kenapa saya cakap begitu? Kerana ia berangkat ke negeri yang akan diterimanya menjadi milik pusakanya. Kalau Tuhan janji saya, kau ingat saya lari kah? Saya tak akan lari di iman. Kenapa saya mau lari? Saya menerima perkenaan. Siapa lari? Siapa yang bodoh? Betul. Sorry. Betul. Kalau bahasa di sini kata betul. Kerana ini milik pusakamu, saudara yang kukasihi. Lalu ia berangkat dengan tidak mengetahui tempat yang ia tujui. Dia tidak tahu ya, tetapi dia pergi. Dia tak mau tengok pandemik, menyerah. Ya, dia tidak mau lihat ini semua menyerah, tak mau lagi menjadi Kristian. Tak mau datang gereja. Nak beritahu Pastor Ezra, saya tak mau jadi Kristian sudah. Sayang saudara, kamu melepaskan milik pusakamu yang Tuhan telah memberi kepada tiap-tiap kami di sini. Ya. Ayat 9. Kerana iman, ia diam. Tetap teguh di tanah yang dijanjikan. Dia tidak akan lari, dia tidak akan apa, dia tidak akan goyah. Dia akan percaya kepada Tuhan. Dia tidak akan percaya kepada alung. Dia tidak ada percaya kepada jimat. Mereka tidak akan percaya kepada apa dari luar, daripada keduniawi. Tetapi mereka percaya kepada Tuhan. Seolah-olah di suatu tanah asing dan di situ ia tinggal di kemah dengan Ishak dan Yakub. Masa itu 2 keturunannya 2 saja. Bapa, anak, cucu. Ya. Yang turut menjadi ahli waris janji yang satu. Maksudnya begini. Kau tahu apa yang saya cakap? Abraham tahu panggilan. Abraham tahu pembekatannya. Dia cakap kepada anak, kamu buat ni. Tuhan berkat, kau percayalah. Ya. Ishak diberkati. Lepas tu Yakub diberkati. 1 generasi, 2 generasi, 3 generasi. Ya. Sekarang dia cakap kepada kita Galatia 3. Kamu ini cuma anak-anak Abraham. Janji Tuhan. Pegang kepada janji iman. Ya, covenant relationship dengan Tuhan. Perjanjian perhubungan itu dengan Tuhan. Dan tengoklah, lihatlah pemberkatan Tuhan yang indah dalam kehidupan anda. Menantilah. Ya. Ada kesabaran. Kau mesti menanti. Sebab ia menanti-nantikan kota yang mempunyai dasar yang direncanakan dan dibangunkan oleh Allah. Adakah kamu menanti yang direncanakan oleh Allah? Would you hang on there? Jangan pandang balik. Macam isteri lo pandang balik.
Kadang kenapa pandang balik? Sodom Gomora. Sana lebih enak. Minta maaf. Ini masa kamu tahu di mana enaknya hidup kamu. Enaknya ialah dari Tuhan sekarang ini. Amen? I enjoy the presence of God. Tetapi Anda mesti meninggalkan. Untuk pergi. Meninggalkan semua yang memberi keberatan dalam kehidupan kamu. Ada kalanya saudara, ada kalanya apa yang dikatakan sesuatu yang mesti kamu lepaskan. Satu belenggu yang kamu mesti lepaskan dalam kehidupan anda. Ada kalanya kamu mesti putuskan perhubungan itu. Bukan perhubungan yang baik lah, perhubungan yang tidak baik, tidurlah sama-sama tak kahwin buat itu, sorry. Saya cakap dulu, minta maaf. Putuskannya. Kalau apa berkatan Tuhan. Ya, ikut Tuhan. Dan di sini Tuhan memberi perkenaannya ke dalam kehidupan Abraham. Itu sebabnya panggilan itu sangat penting, saudara yang kukasihi. Panggilan itu sangat penting dalam kehidupan kita. Kalau kita mahu pemberkatan Tuhan, perkenaan Tuhan, kita mesti akrab. Akrab untuk memprihatin kehidupan kita. Jangan semalam saya cakap, familiar breed contempt. Jangan jadikan kebiasaan itu menjadi satu apa yang dikatakan virus rohani dalam kehidupan kamu sampai kamu tidak boleh bergerak lebih maju dalam Tuhan. Itu sebabnya kita mesti menjauh dari pengaruh dan yang tidak manfaat dalam kehidupan kita. Dan kita mesti menentung di hadapan Tuhan semua kebutuhan kita, semua keperluan kita, ya. Dan juga berharap kepada pertolongan Tuhan dalam season ini, dalam musim ini. Itu yang pastor mau beritahu, ya. Di sini Abraham juga sama. Kau ingat dia tidak doa ke? Dia doa sampai 80 tahun lah. Tuhan, kau kata percaya. Kau kata janjimu, saya teruskan 80 tahun ya. Lepas tu 20 tahun lagi, 15 atau 20 tahun. Abraham, pergi bunuh anakmu. Kau banglah anak. Kau janji sudah satu. Kau suruh saya. Tetapi apa? Dia patuh. Dia taat kepada Tuhan. Dia membawa anak itu untuk dikorbankan di hadapan Tuhan. Wow. Saya tengok hidup ni ya. Saya kata orang ini ya, luar biasa ya. Luar biasa. Sangat-sangat luar biasa. Itu sebabnya setengah penduduk dunia ialah kita mengelanya sebagai bapa. Abraham, kita yang mengelanya seperti firman Tuhan berkata. Itu sebabnya saudara seperti 2 Korintus pasal 4 ayat 17. 2 Korintus pasal 4 ayat 17 mengatakan sebab penderitaan ringan yang sekarang ini pandemik ini adalah penderitaan yang ringan saudara ya, mengerjakan bagi kamu kemuliaan kekal yang melebihi segala-segala jauh lebih besar daripada penderitaan kami. Sap-sap-soilah sekarang datang balik ke gereja ya, kepada yang menyerah give up kepada Tuhan. Kalau kau sudah give up dari gereja lain, kau datang balik. Tak apa, kita sini sayang-sayang kamu. Ada jugalah sikit-sikit marah lah. Aduh, ini semua ni online nanti kata apa ni pastor. Wah, ini pastor. Aneh juga dia ini. Okey. Mari kita tengok janji pula. Apa yang telah diberi oleh Tuhan kepadanya. Sangat penting ya. Kita nak tahu apa janji. Ya.
Kerana dia bermisi, kerana dia pergi, kerana dia melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Kata apa maksudnya misi? Misi bukan pergi sana merintis gereja, bukan. Misi Tuhan ialah kamu melakukan apa panggilan Tuhan dalam kehidupanmu. Itu dikenali sebagai misi Tuhan dari segi spesifik atau general calling, ya. Banyak orang kata, oh saya ini mesti bermisi di USA, baru saya bermisi. Sekarang, ya, misi Anda sebenarnya adalah tahu tentang panggilan Tuhan dalam kehidupan Anda. Itu adalah misi dan laksanakannya. Itu adalah misi Anda. Ya. Apakah janji-janji Allah? Berapa minit saja? Okey, ngam. Janji-janji Allah kepada Abraham. Tanah. Tuhan telah menjanjikannya tanah. Janjinya sangat komposit, ya, banyak. Satu demi satu kita akan lihat, ya. Jadi panggilan Tuhan tampaknya telah datang kepada Abraham dalam 2 fasa. There are 2 phases, ya. Pertama di dan kedua di tanah perjanjian sendiri, ya. Dan janji itu sebenarnya macam ini. Tuhan tak akan bagi janji-janji itu satu kaligus, ya. Macam janji masa saya mulakan pelayanan lain. Lepas saya gerak-gerak 5 tahun, lain. Lepas itu saya pergi ahli corporate, lain. Lepas itu saya balik kepada gereja, lain. Lepas itu menjadi senior pastor, lain. Semua lain. Hanya ikut saja, ikut. Kalau Tuhan kata A, pergi A lah, jangan pergi B. Kalau pergi B, okey, mana B? Okey, pergi B. Itu begitu cara Tuhan, ya. Ya. Dan selepas itu, kalau kita lihat, ya, sangat kehidupannya sangat, saya tengok, dia ini, ingat, bila mereka sudah diberkati, ya, ingat, mereka sudah diberkati, sekarang Lut sudah greedy, kata greedy, tamak, ya, tamak. Saya tak mau dengan kamu lagi, ya. Saya tidak mau dengan kamu. Okey, boleh kita split. Ya, bye-bye. Macam itulah. Sama putuskan hubungan. Putuskan hubungan. Oh, begitukah? Okey, tak apa. Okey, apa yang kamu mau? Apa yang saya mau? Ya, ambil. Oh, saya mau itu tanah yang subur itu. Ambil. Kata kenapa dia ada keyakinan? Dia tahu panggilannya. Dia tidak melihat keadaan sekarang. Dia melihat apa? Future. Masa hadapan. Dia bagi. Dan selepas itu, dia sudah bagi, apa yang jadi? Lot menjadi bankrupt. Kerana Sodom bukan Gomora sudah hancur, sudah binasa. Dan dia apa? Tuhan bagi dia tinggi. Tengok Kejadian pasal 13 pula. Ayat 14 dan 15. Pandanglah sekelilingmu. Jangan risau, you are good man. Ingat, pertama, saya bagi tanah, ya. Ambil saja tanah itu. Oh, tapi mereka mau, aku bagi, ya. Remember apa yang saya cakap? You are blessed so that you can bless others. Okay. Yeah, we are blessed so that we can bless others. Okay. So, sekarang Tuhan berkata, setelah Lot berpisah, ya, daripada Abraham, masa itu dia masih Abraham, bukan Abraham. Berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, pandanglah sekelilingmu. Ya, kenapa kau pandang? Kau lihat semua tanah itu? Dari tempat engkau berdiri, dari timur ke barat, dari utara ke selatan, kepunyaan kamu. Ya, ambil. Kerana engkau taat. Kerana engkau ada iman. Kerana engkau percaya. 3 saja. Tuhan memberi. Dan pemberkatan Tuhan bukan sekadar tanah saja, ya. Tuhan juga memberkati janjinya, pemberkatannya kepada apa? Pemberkatan kepada posterity. Kalau posterity, keturunan. Janji keturunan.
Ya, mari kita baca ya. Janji keturunan. Dia berjanji kepada Abraham bahawa dari situ dia berkata kepada Abraham, Abraham, ya Tuhan, saya di sini. Abraham, nama kamu bukan Abraham lagi, Bapa yang agung. Sekarang namamu sekarang ini digelar Bapa dari bangsa-bangsa. Ramai bangsa-bangsa. Abraham, ingat, sekarang kamu ada askar-askar semua. Oh ya juga. Kau tahu kenapa? Ya saya tahu itu. Engkau yang memberi. Engkau suruh yang memberkati. Engkau suruh saya lihat ke kiri, ke kanan, ke timur, ke tengah. Sekarang revelasi Tuhan kepada dia. Abraham, yes. Abraham, tukar namamu kepada Abraham. Dia tukar. Okey, sekarang jangan lihat tanah. Saya sudah bagi. Sekarang kamu lihat langit. Langit? Ya, sekarang ini saya akan bagi kamu keturunan. Kejadian pasal 17 ayat 5. Kerana engkau telah kutetapkan menjadi bapa sejumlah besar bangsa-bangsa. Dan sekarang kamu hanya melihat langit. Kerana ini adalah janji keturunan, posterity kepada kamu. Kalau kau bilang berapa itu angka langit-langit, kau boleh mengira itu adalah keturunanmu. Wah. Pada masa saya ingat dia ini, dia seorang yang naif lah sebenarnya. Ya, dia tak ada agenda. Apa agenda sekarang? Tak payah agenda. Dia hanya Tuhan buatlah, dia buatlah. Satu Tuhan, ya. Kira lagi. 2, 3, 10, 20, 30, 50, 1000. Wow, dia rasa banyak lagi Tuhan. Ya, kira itu keturunanmu. Ya, tak boleh kira. Sekarang Tuhan bukan sekadar mau dia melihat di tanah, sekarang dia mau melihat di langit. Dan menghitung bintang. Sehingga satu tugasan yang sangat mustahil kerana kamu tidak mau menghitungnya. Itu janji Tuhan. Setengah penduduk dunia Abraham punya. Bila saya tengok ini tentang janji Tuhan, janji tanah, janji langit ya, janji keturunan. Saya betul-betul mau hidup seperti Abraham. Yang ada pengaruh, yang mau buat sesuatu yang luar biasa di dalam Tuhan. Dan dia memegangnya. Dia memegang janji Tuhan kerana 5 kali kalau kita tengok dalam Kejadian pasal 12 ayat 2 dan 3. 5 kali. Kata memberkati dan memberkati 5 kali muncul dalam ayat 2 dan 3. Dalam pasal 12. Berkat yang Tuhan janjikan kepada Abraham akan dilimpahkan ke seluruh umat manusia. Aku akan memberkatimu dan engkau akan memberkati seluruh umat manusia. Sampai sekarang. Dalam ayat 17, ayat 7 dan 8, dengan cepat kerana masa, aku akan mengadakan perjanjian antara aku dan engkau serta keturunanmu. Sekarang lain sudah. Kau tengok isinya makin lama makin lama. Kau tengok revelasi Tuhan begitu, ya. Bila kita bermisi kepada Tuhan, kita akan dibuka dengan rencana yang lebih luar biasa. Bila dia memanggil Abraham, ya, buat ini. Sekarang kau tengok apa yang dia ingin Abraham lakukan. Aku akan mengadakan perjanjian antara aku dan engkau. Sekarang perjanjian, sign. Mari kita sign. Abraham, datang. Ya, Abraham, saya datang. Mari kita sign. Kawanan.
It's a covenant relationship. Itu perhubungan perjanjian. Turun-temurun menjadi perjanjian kekal. Turun-temurun. Ingat, turun-temurun. Cakap turun-temurun. Kita ini anak-anak Abraham. Berkatnya akan dicurahkan kepada kita turun-temurun. Turun-temurun. Boleh kau tangkap? Perjanjian yang kekal. Supaya aku menjadi Allahmu dan Allah keturunanmu. Dengan satu hal saja. Kamu jadikan saya Allahmu. Keturunannya menjadi aku Allahmu. Tetapi orang-orang Israel ini, aduh, selalu ghostan sini, pesong sini, tak ikut dia. Tetapi dia sudah janji. Ayat 8. Kepadamu dan kepada keturunanmu akan ku berikan negeri ini yang ku damai sebagai orang asing, yakni seluruh tanah kanan akan ku beri menjadi milikmu segala selama-lamanya dan aku akan menjadi Allah mereka. Ingat, ini adalah sistem Tuhan. Ya, kita mesti memahami sistem pemberkatan Tuhan kerana ini mesti diajar hari ini. Ya, kepada mereka di sini. Kalau kita mesti tahu misi Tuhan. Kita mesti tahu missio Dei. Apa yang Tuhan mau buat? Tuhan mau kita menjadi pengaruh kepada bangsa-bangsa lain. Bagaimana menjadi pengaruh kepada bangsa-bangsa lain? Bercakap perkataan yang lebih lah. Mengancam mereka lah. Menasihati mereka. Diam saja. I'm feeling good. Itu bukan dari Tuhan. Feeling itu bukan dari Tuhan. Missio Dei itu adalah panggilan Tuhan. Amen? Amen? Pasal tutup di sini dengan pengakhirannya. Ya. Saya bagi 4 prinsipal di sini untuk kita tutup dan worship. Pasal mau nyanyi lagu yang terakhir. Ya. Sebelum kita mengadakan perjamuan kudus. Apa yang kita pelajari tentang Tuhan? Ya? Apa yang kita pelajari tentang Tuhan? Dia adalah Tuhan sejarah. Apa yang pastor katakan adalah dia akan review step by step. Dan dia akan tetap setia dalam kehidupan kita. Dari masa lampau kalau kita lihatnya masa sekarang dan masa kehadapan. Dengan itu saudara yang kukasihi, kalau masa ini adalah masa kesusahan anda mesti tahu bahawa Allah kita adalah Allah Tuhan sejarah. Tengok Abraham, sama juga kita akan diberkati. Kedua, Allah kita adalah Allah perjanjian. He's a covenant God. Dia tidak akan mungkir janji-janjinya. Ya, bukan manusiawi ada kala kita lakukannya, tetapi dia sentiasa akan memenuhi janjinya dengan segera. Dan dia akan memberkati. Kerana Allah kita adalah Allah yang kasih, yang tabah dan yang setia. Amen. Amen. Yang ketiga, He's the God blessing. Allah adalah Tuhan yang memberkati. Kita sudah membaca, aku akan memberkati kamu, katanya kepada Abraham. Sama juga dengan Yesus. Kalau kita tengok kisah para rasul, mari kita rujuk kepada kisah para rasul pasal 3 ayat 26 tentang Yesus. Perantaraan ya di antara Abraham dan kita, ya. Itu sebabnya kerana darah Yesus, itu sebabnya kenapa kita adakan perjamuan kudus. Kerana perantaraan itu mengatakan di sini, dan bagi kamulah pertama-tama Allah bangkitkan hamba-Mu dan mengutuskannya kepada kamu supaya Ia memberkati kamu. Yesus akan memberkati kamu kerana Dia telah membenarkan kita sebagai Bani Abraham menjadi anak Abraham. Dia akan memimpin kita. Sekiranya kita taat, sekiranya kita beriman, sekiranya kita percaya Tuhan, Tuhan sentiasa akan memberkati. Keempat, Allah adalah Tuhan yang maha belas kasihan.
Hidup kita ialah tentang jiwa, ya. Bukan ke duniawi, bukan kebenaran. Ya, pasal tak ikut itu, ya. Emmanuel tak ikut itu. Hidup kita ialah memenangi jiwa-jiwa. Bagi pasal hasrat pasal yang seperti Wahyu pasal 7 ayat 9, di mana kita mau masa kita melihat, masa kita ditata kerajaan Allah, kita mau melihat kumpulan besar, orang banyak yang tidak dapat terhitung banyaknya dari segala bangsa, dari suku dan kaum dan bahasa, berdiri di hadapan tata dan di hadapan anak domba. Okay? Itu yang kita mau. Kita mesti bermisi untuk menjangkau. Mulakan rancangan panggilan Tuhan di Emmanuel dulu. Lepas tu step by step, Tuhan akan seperti Abraham membongkar satu panggilan yang baru. Lepas tu membongkar. Tetapi permulaanmu, kamu mesti bersaksi menjadi satu saksi kepada Tuhan. Amen? Itu yang sangat penting. Mari kita berdoa. Sebelum kita akan mengambil roti dan cawan pada pagi hari ini. Mari kita rujuk kepada Matius pasal 26 ayat 26 sampai 28. Matius pasal 26 ayat 26 sampai ayat 28. Pasal akan membacanya. Matius pasal 26 ayat 26 sampai 28. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti dan mengucap berkat, memecah-mecahkannya lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Banyak orang kata, oh kita ini cannibal kah? Kita ini makan tubuh orang kah? Tidak. Ini adalah tubuh Yesus. Tubuh Yesus yang telah dipecah-pecahkan untuk kita. Kenapa? Apakah berkatnya? Kenapa dia menyuruh kita mengucap berkat? Kerana berkat daripadanya. Berkat apa ini? Berkat pemulihan. Berkat penyembahan. Berkat penyembuhan. Berkat pelepasan. Berkat pembekatan. Ya. Kerana dia mati atas kayu salib. Kerana tubuh ini kita ada kuasa pembekatan dalam roti ini. Mari kita berdoa untuk berkat ini. Allah Bapa yang kami berdoa di dalam nama Yesus. Terima kasih kerana tubuh Yesus yang Engkau berikan kepada kami. Bapa, sekarang ini kami mau mengambil roti ini sebagai tubuh Yesus sekarang ini. Bukan sekadar untuk membenarkan kami, bukan sekadar untuk memberi kami satu kehidupan yang kekal, tetapi satu pembekatan yang kekal dalam Yesus Kristus. Percayalah, ada iman untuk percaya dalam nama Yesus. Sesudah itu, yang mengambil cawan, mengucap syukur. Sekarang tadi berkat, sekarang ucapan syukur. Kenapa? Lalu memberikan kepada mereka dan berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku. Kita ini bukan minum darah-darah ya, kita minum darah Yesus. Darah perjanjian. Bila kita minum ini, maksudnya perjanjian.
bahwa Tuhan sudah mengampuni semua dosa-dosa kita. Wow. Kita ini seperti tubuh yang dengan putih seperti sesalju, ya. Tidak lagi bercelah di hadapan Tuhan. Itu yang diberi oleh Tuhan kepada kita. Mari kita meminumnya. Sebelum itu, mari kita bersyukur dalam hati kami kerana perjanjian darah pengampunan dosa ini. Terima kasih Tuhan. Amen. Mari kita minumnya. Mari kita nyanyi lagu yang terakhir ini, sangat murni di hadapan Tuhan. Sebagai satu tanda penyerahan kami supaya terus taat, terus beriman dan terus percaya seperti Abraham percaya kepada Tuhan. Sekali lagi, chorus. Ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Terima kasih Tuhan kerana kebaktian yang indah ini. Kami tahu bahawa tiap-tiap kami ini sudah diberkati oleh firman-Mu. Kami berdoa di dalam nama Yesus bahawa mereka akan taat kepada-Mu. Mereka akan memegang kepada nasihat daripada firman Tuhan yang telah diberikan. Message yang telah diberikan. Berkatilah mereka kerana Engkau mengatakan bahawa Engkau memberkati mereka dan melindungi mereka. Engkau menyinari mereka dengan wajah-Mu Tuhan dan memberi mereka kasih karunia-Mu. Dan Engkau Tuhan menghadapkan wajah-Mu kepada tiap-tiap kami di sini dan memberi tiap-tiap kami di sini damai sejahtera. Dengan itu, mari kita yang di online mengangkat tangan-Mu dan berkata, di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak dan Roh Kudus. Amen. Tuhan memberkati. Terima kasih. Kita akan berjumpa lagi minggu depan. Amen. Thank you very much. Ingin mengenalmu Tuhan.
merasakan penyembah Engkau.